Ǧeḥḥa d inebgawen-is, taɣit yessewway aksum, ɛnu d tin yemdukal-is, ad immeɣ yiwen ɣef tecriḥt, ini-as deg wawal-is. Aksum-a yeḥwaǧ lmelḥ, a Si Ǧeḥḥa d amessas, afus tinawel n icuḥ, ad icuḥ Rebbi fell-as. F ṭṭerf nniḍen diɣen, yemmeɣ-d wayeḍ am tmedda, yenna-as ay aksum-agi yeḥwaǧ lxel a Ǧeḥḥa. Ad yekker Ǧeḥḥa yerfed tisigert-nni n wemcum, yenna-as awit-d ar dagi, diɣ taccuyt teḥwaǧ aksum.